พักชมโฆษณาสักครู่เดี๋ยวเรากลับมาพบกันว่าคู่ดูโอที่อยู่เบื้องหลังงานสร้างและเป็นผู้กำกับสุดยอดแอนิเมชันการเคลื่อนไหวของไดโนเสาร์นี้คือใครสักครู่เดียวหลังโฆษณาครับ M Showbiz 20 Century Fox ภาคภูมิใจเสนอภาพยนตร์คอมเมดี้สุดมหัศจรรย์แห่งปีของชายเหนือฝันนามวอลเตอร์มิตตี้มอบให้เป็นของขวัญรับปีใหม่และสร้างแรงบันดาลใจให้คุณเริ่มต้นชีวิตใหม่กับชายผู้นี้เบน สติลเลอร์ชวนคุณค้นหาชีวิตในโลกสุดจินตนาการหนีความซ้ำซากหาความแปลกใหม่ให้ชีวิตคุณสุดอัศจรรย์ชีวิตพิศวงของวอลเตอร์มิตตี้เปิดรอบพิเศษ25ธันวาคมฉายจริง30ธันวาคมกินอะไรกันดีอะฮอตพอตเมนูใหม่ๆหลากหลายความอร่อยแบบนานาชาติของฮอตพอตจะเป็นแรงดึงดูดทุกครั้งที่คุณหิวสนุกกับความอร่อยที่หลากหลายกว่าที่ฮอตพอตการผจญภัยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกกว่า70ล้านปีกำลังจะเริ่มขึ้น20 Century Fox นำคุณเดินทางย้อนเวลาสู่การผจญภัยเต็มรูปแบบ3มิติเมื่อแพทชี่ผู้นำฝูงไดโนเสาร์ตัวจิ๋วคือผู้กล้าปกป้องเผ่าพันธุ์ต่อสู้เพื่อค้นหาดินแดนแห่งโลกใหม่สัมผัสการผจญภัยเหนือความยิ่งใหญ่บนจอยักษ์อลังการสมจริงจนคุณต้องเชื่อว่าอยู่ที่นั่นจริง Walking with Dinosaur The 3D Movie โปรแกรมยักษ์ต้อนรับปีใหม่25ธันวาคมนี้เต็มรูปแบบ3มิติM Showbiz ผู้ชมกำลังชม M Showbiz TV Special ตอน Walking with Dinosaurs The 3D Movie กับผมพิมิตรานกันอยู่นะครับอย่างที่เล่ากันไว้ก่อนเข้าโฆษณาว่าเบรกนี้เราจะพาท่านไปแนะนำกับ2คู่กับดูโอนะครับที่อยู่เบื้องหลังงานสร้างภาพยนตร์ยิ่งใหญ่อลังการที่ใหญ่ที่สุดในรอบ70ล้านปีครับแบร์รี่คุกผู้อยู่เบื้องหลังการสร้างแอนิเมชันเรื่องมู่หลานถ้าท่านจำได้ต้องมาประกบคู่กับนิว ไนท์ติงเกลผู้มีความชำนาญการในการทำผลงานสารคดีของ BBC Earth รังสรรค์จินตนาการของโลกไดโนเสาร์ให้มีชีวิตขึ้นมาอย่างสมจริงผมรับประกันได้ว่าท่านใดที่มีโอกาสเข้าไปดูหนังเรื่องนี้ในรูปแบบ3มิติพอออกมาก็จะรู้สึกอ้าปากหวอว่ามันช่างสมจริงเหมือนเราเข้าไปเดินอยู่ในเหตุการณ์จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ชมเบื้องหลังของการทำแอนิเมชันที่เป็นไลฟ์แอคชั่นอลังการงานสร้างในรอบ70ล้านปีกันดีกว่าครับAt BBC Earth, we were looking at future films. 3D was big, Avatar had just come out, and we were thinking what subjects would most work really well. Dinosaurs are just, going back in time was just the most incredible subject. Walking with Dinosaurs is an evolutionary step, if you will.If you could go back with a camera 70 million years, this is how this movie should feel. Audiences are going to feel as though they've really gone back in time and met these incredible animals.Hi, my name is David Krentz. I was a character designer on Walking with Dinosaurs 3D. Today, I'm going to show you how to draw the main character. The director wanted him to be a kind of the friendly, sort of everyman guy, so he needed to be very appealing. And probably the most appealing shape you can think of.is a circle or an oval. So he was built around oval shapes. A lot of these centrosaurine dinosaurs kind of all have the same body shape. It's like you could just cut and paste heads on there and get many different kinds of centrosaur dinosaurs. Here's a little model of the ceratopsian. It's a pretty good architecture to hang muscles on top. And that's just what I've done with this guy. So this shape here, this large apple shape,is the same as our apple shape deltoid. Then you go back into my drawing and I can kind of add that in there. I know where that's going. So, just with that example alone, we can kind of start to see how scientists and artists build these animals from the bones up. The really interesting thing about Pachyrhinosaurus is all that stuff that goes on in their head. And in the movie, it was decided very early on that Pachyrhinosaurus needed a discerning feature. Even from far away, we could say, oh, that's our guy right there. But the thing that people seemed to gravitate towards was just punching a hole
straight through that shield. A lot of ceratopsian dinosaurs have these holes in their skulls. It was a really good place to punch a hole right there without affecting any bone and causing this horrible trauma to our poor little main character. And in the story, it worked very well because as a youth, he gets bitten by a troodon right up there on the shield, and it was like, well, there's our defining mark right there. I like to grab a model, any model will do, and just kind of hold a light to it, and you can kind of see which direction the lighting's going to hit. Take a mental image of that, or hold it up there for reference, and just start locking this in. Look at that, instant depth, and there you go. Pachyrhinosaurus. Gorgosaurus is an earlier version of T-Rex. So if that was T-Rex, Gorgosaurus would be about that big next to it. Much smaller, but it was a really fast, really agile, it was like the cheetah of the Cretaceous. To start off, I'm just going to do a quick overview of the kind of shapes that were involved. Gorgosaurus has the typical Tyrannosaurus skull that has these two little horns over its eyes. Tight S-curve bird kind of neck, the long oval for the body. It's beautiful S-curve tail and really quite long, graceful legs. So those are the basic shapes, the real nuts and bolts of it. But now we can kind of look further into the anatomy and pull the character out of that. And we know from fossil evidence that they had very long hip bones, very long ilium, to attach very powerful running muscles, very powerful leg muscles. The best reference you can get for the muscles in the thigh is go buy yourself a fried chicken and dissect that. It is really that close. Imagine holding up a chicken drumstick this big. Imagine that drumstick being this big. Imagine the size of the tendon on that drumstick. And that's all so it gives the dinosaur a lot of spring in its step. If you look at the feet of an emu, that's a pretty good example of what theropod or meat-eating dinosaur feet looked like. Gorgosaurus, in particular, we gave him these dermal spines going down the midline of his body. For the most part, scientists don't know what color dinosaurs were. With Gorgosaurus, in particular, it gave him this beautiful blue color with this iridescence. And as a character, it was extremely striking, and it was really clearly the way to go. Now looking back at my light source, I'm just gonna put this up here and see where all the light's falling, and block in my shadows. There you go, there's our Gorgosaurus. Troodon was this little crazy raptor-like dinosaur in the movie. So I'm going to start by drawing the basic shapes of a Troodon. They have a very long head, extremely large eyes, oval body, a long, relatively stiff tail, and a long S-curved neck, and like most fast-running dinosaurs, a pretty wide pelvis, long, skinny legs. And the really neat thing about this dinosaur that really shows you its relationship to birds are the way that its arms were constructed. Its wrist could fold back onto itself. If you're eating a chicken wing right now, take a good look at it. That's pretty much a Troodon hand right there. And they had 3 claws, just like your chicken wing does. The really cool thing about Troodon is it most likely had feathers. Lots of relatives that were found with feather impressions all the way around. What was really fun for me was coming up with some poses that captured his personality because he was just sort of crazy and skittish. So I'm going to do some fast gesture sketches. Just invest very little time here to come up with a cool pose that I can draw this creature in. I think this is the one I'm going to develop a little bit further. A tail can give you a lot of attitude in your drawings and in your gestures. In this case, I've chosen to kind of drop his tail down because he's been caught. Imagine a dog, he's happy and running around, his tail's wagging, and he does something bad and someone yells at him and his tail drops down in shame. 2 main toes on the ground, and the 3rd claw, the sort of the killing claw,
probably held aloft to keep it sharp. And there's actually some neat fossil trackways showing that as well, just these sort of two-toed tracks. We're entering an age now where we look at what is around the fossils instead of just the bones. Now they're going back into their collections and going, you know those marks we saw on the outside of those fossils collected 100 years ago? Let's look at those again. And they take a look and they go, oh my gosh, those are fully formed wings on this dinosaur that we've known forever. It's going to be a really exciting time in dinosaur science in the next 10 years. So I'm pretty happy with this drawing. So that's our Troodon. ปิดท้าย M Showbiz TV Special วันนี้นะครับขออนุญาตหยิบยืมประโยคโดนใจจากภาพยนตร์นะครับเรื่อง The Counselor มาฝากกันซึ่งเป็นประโยคในภาษาอังกฤษว่า You don't know someone until you know what they want คุณยังไม่รู้จักคนจนกว่าจะรู้ว่าเขาต้องการอะไร นั่นเป็นเพราะความต้องการของคนสามารถบ่งบอกตัวตนและนิสัยได้ครับทั้งหมดนี้นะครับเป็นการผจญภัยย้อนหลังกลับไปสู่ 70 ล้านปีในรูปแบบ 3 มิติกับ Walking with Dinosaurs the 3D Movie นะครับหนังเรื่องนี้มีข้อคิดดีๆซึ่งพ่อแม่ทุกคนควรจะพาคุณลูกนั้นไปชมนะครับเป็นหนังที่สร้างแรงบันดาลใจในความรู้สึกของจินตนาการของเด็กๆสามารถทำให้เห็นโลกดึกดำบรรพ์ซึ่งถือว่ามีประวัติศาสตร์อันยาวนานมากกว่า 70 ล้านปีของโลกใบนี้ที่เราอยู่นะครับสัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่กับเรื่องราวดีๆนะครับกับผมวิทรานในรายการ M Showbiz สารพัดบันเทิงเพื่อคนคอหนังนะครับวันนี้ขออนุญาตขอบคุณเสื้อผ้าจากทาง Exact นะครับและวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันพักผ่อนสวัสดีครับ M Showbiz